Bono inche ndare nkwane eng'ana eyemo, rero naikire ase constituency ya West Mugirango, nabo oranyore ng'a saa ngine nabo morantebie gose nisiretie enetwork gose mbuya more. Inche nanyora ng'a etimu eye yaito buna togoaka, nkarora ng'a ensera enchera embeo yagusire, Kenya yatebire ng'a Obopresident bwabeire oborito ase William Ruto na atebire ng'a mbwate sie omowaziri oito omokoro okorokwa Doctor Fred Okengo Matiang'i. Bono tiga mbaborie abanto baminto ba West Mugirango, more magega yane ase esabari eyio? More magega yane ase esabari eyio? Bono onye father bweka ototebirie aa, Father oyo ogotosiarera amache iga ebisi biacha omobere, bweka otebire ng'a Fred Okengo Matiang'i iga akore egasi engiya, akarosia chisemi, bono gaki aye ning'o ogocha gokana ng'a Fred Okengo takorete gasi engiya gaki, onye father okwanire. Ntogwancha tomobwatesie? Bono gaki ongosaba abanto baminto, okonyora obopresident tari gento kere rahisi, igo mokoorokia ng'a motagete, mworokie obote na obwansu. Moroche ekero nonya nabaikwa baye korigia, nonya moyio ekero are koira ebinto omorari kibibi, igo bare goteba negento totagete na obopresident. Onye totagete torete obopresident aa, mpaka tobeke enkoro. Bono korwa gusii, mwatwarire obote bwokonyora obopresident? Mwatwarire obote? Bono nkobasaba abana abaminto gaki, mbarore ase ekero natenenirie engasi, Totagete korina gochia State House naende banyeng'usa gochia inse. Bono tiga twensi pi tobe magega y'omwana oyo ominto okorokwa Doctor Fred Okengo Matiang'i. Omong'ina gogoika nyomba aye okonya korosia endagera chikoni konya goteba ng'a Fred Matiang'i president, Fred Matiang'i president eh. Omogaka gokorwa roche aye konya goteba ng'a Fred Okengo Matiang'i, Fred Okengo Matiang'i. Naende ase ande mogoika rende mwateba Ruto ere one term. Torosie egento eke torete obopresident gusii. Mwisho. Mheshimiwa Rais Dr. William Samoei Ruto, mimi nazungumza kutoka constituency ya West Mugirango. Wewe ulipochukua hatamu ya uongozi ulipata NHIF ambayo ilikuwa inasaidia watu wetu. Akina mama walikuwa wanalipa NHIF kila mwezi. Wewe ukasema unakuja na hasila, sasa unasema ati walipe mwaka mzima. Watu wa Nyamira, mko na pesa ya kulipa mwaka mzima? Mko naye? Sasa tunakuambia mheshimiwa, kama una huruma ya wakina mama, unawanyang'anya haki ya kuenda kupata matibabu hospitali. Wewe unafanya uongozi aina gani? Hata watu wa TV wakiwa hapa, niulize watu wa Nyamira, NHIF inafanya, SHA inafanya ama haifanyi? Inafanya ama haifanyi? Hakuna mtu anachukia sura yako rais. Wale ile vitu watu wanachukia ni policy zako. Wewe huwezi kuleta mfumo ya SHA ambayo inaleta shida kwa wamama, na ndio maana unasikia watu wanasema Kenya mzima kwamba ikifika 2027 wataweka rais mpya aitwa Fred Okengo. Hiyo ni sauti ya Mkisii kutoka Nyamira, na mimi nazungumza nikiwa senator, sina kando. Katiba inakutukubalia tuweke candidate wa kusimama kiti ya urais. Watu wa Nyamira, mtasimama nyuma yetu, mtasimama nyuma yetu. Haya, sasa kwa kauli moja, ninaomba mkubali nimuite the sixth, anaitwa Dr. Fred Okengo Matiang'i.